Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali kaping 47 warsa 2025 pacang kabungkah ring tanggal 21 Juni. Pamungkah PKB inucap kadulurin antuk sesolahan pet aya ring ajeng Monumen Perjuangan Rakyat Bali tur kalanturang reka sedana magenah ring panggung terbuka Ardha Candra. Pamungkah Pesta Kesenian Bali kalaksanayang tanggal 21 Juni 2025 sane kalanturang antuk pawai utawi pet aya, antuk nandunang makudang-kudang sesolahan miwah kesenian sajebag Bali. Pet aya sakadi warsa sane sampun-sampun lintang, kamargiang ring ajeng Monumen Perjuangan Rakyat Bali, Niti Mandala Denpasar, kakawitin galah 2 sande, nglantur ring galah pamungkah inucap, raris kamargiang rekasadana perdana Pesta Kesenian Bali, pinaka kolaborasi Sanggar Karawitan Bungan Dedari sareng ISI Denpasar sane pacang masolah ring panggung terbuka Ardha Candra ngawit galah 8 wengine. Pesta Kesenian Bali kamargiang salami abulan, ngawit 21 Juni kantos 19 Juli warsa 2025, sane kantun kamargiang ring wewidangan Denpasar. Petiti sane kaunggahang ring PKB warsane mangkin inggih punika Jagat Kerti Lokahita Samudaya. Inggihan materi sane kasiagayang inggih punika Rekasadana, Utsawa Wimbakara, Kriyaloka, Kandapura Widyatula, Adi Suaka Nugraha, Bali World Culture Celebration miwah Jantra Tradisi Bali. Pinaka pangawit eedan pamarginnyane, ring galah kapertama tanggal 22 Juni, pacang kamargiang rekasadana seni budaya drama tari mapinton saking sekaa gong yowana Ananta Winangun, Desa Penarukan, magenah ring kalangan Ratna Kanda, galah 11 wengi. Kalanturang antuk Wimbakara Taman Penasar, rekasadana jaranan Kediri saking Kelurahan Padang Sambian, Utsawa Drama Gong Tradisi miwah Utsawa Gong Kebyar Anak-anak. Juliana, Bali TV.